cuɔ̱ŋ cuk rɔ̱ di ri cuk luth dɔ̱ŋ. Cu na ben kä kuäär, kuäär cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɔn cɛ nɛy näk ɛlɔ̱ŋ. La kä yɛn mɛ cä yɛ jiök ɛ cuarɛ wiaa puɔ̱ny pa̱ny cɛ kɛc. Kɛ gua̱n tɔ ca jiök cɛ mäni ja̱ŋ kuäär ni rɛy ca näk cɛ wä thilɛ riɛk. Ku la nɛn ni cɛ näk. Aleluya. Cɛ wä lɛl cɛ raan naŋ luɔm kɛ kac. Ni ci ka duɔ̱ɔ̱r diɛk. Ca wä cu dhum. Thilɛ pay kɔn kuɛn. Lɔcdu ci di̱t ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö di̱t ni lɔcdɛ. Lɔcdu ci di̱t ken kɔn lat ci ya. Lɔcdu ci di̱t kɛ duŋ wan thiek kɛ duŋ. Min jiök min di̱t kɛ lɔcdɛ bi jɛn. Dee bi cɛ tɔ̱ tɔ̱ tharay la ɣöö jɛn ni ɣöö wi̱i̱ tharay ɛ ɣöö jɛn ni riɛŋɛ. Min kuɔ ciek ɛmɔ lɛ nɛn piny ala ɣöö ciek ɛmɔ wëë pua̱a̱k kuɔ ciek to̱ cu bɛc. Cɛ ŋu lɛ ci lɔcdu di̱t kɛ duŋ wan thiek kɛ duŋ. Duel wan di̱t. Wi̱i̱ dee bi kɛ lat. Dee bi jɛn ŋäcɛ jɛ kɔ ji̱ duer mi lɛ ri jɛ ci ca kui̱di. Jɛn ŋäcɛ jɛ riet ti ca kɛ kum rɛ riet ni kuɔth ɣɔɔ ci ran kɛ dee la. Ba jɛn ŋäcɛ jɛ cɛ kɛ la kä jiɛkɛ. Ba cɛ jiɛk jɛn cɛ ŋäcɛ la kɔ kä riet kuɔth kä ŋäc cɔrɛ ci rɛ. Mëë ca bä tuak ɣɔn ɛnɛ ca thulu mat ruac kɔ ca nuɔk rɛy wi̱c ti thi̱n. Kä ca la kuäärä, cu ka kuäärä bi riaal, cu ka lɛl, cu ka ba̱ny piny. Cu wä rɛy pal. Ciekɛ ni min ka cɛ duɔth, cɛ duɔth, thɛw wi̱i̱ dhara ɛ kui̱c ni na piny min cɔŋ na kä ko̱o̱k na. Mä dee bi duec a rɛy ko̱o̱k ɛ gua. Dee bi wa min cɛ raw. Ruac bä rɛw kuɔt wa wä jɛn min cɛ raw. Kä cɛ pal, cɛ Kuoth cɛ Kuoth gua̱a̱r in ɛn duɔ̱ɔ̱r rɔɔdä piny nhiam ti kɔn diɛɛr ɛ kum ri̱i̱ni cɛ thol ka mi dee kɔn ɛ ji̱. Kum ri̱i̱ni cɛ thol ɛ duɔ̱ɔ̱r in cɛ lat. Kɛ Kuoth Nhial mi ci nyin kɛ mi cikɛ pɛrɛ, mi ci riɛk kɛ cikɛ pɛrɛ ti idu. Bɛ kɛn. Ɛ gua̱a̱th ma wac Kuoth Nhial ɛ liŋ ni kä kɛɛl kä cu jiɔ wä nɛnɛ. Kuoth kɛ ŋa̱a̱ di Israel diaal tɔ̱ Kuoth kɛ. Cua kɛ Kuoth. Ɛŋa? David. Mi ca gat Kuoth ɔ David. David ci rɔɔdɛ tɛth kɛ cɛ ŋa̱c ɔ dueer kɛ ca kɛ thil. A jɛn Kuoth jɛ rɔ bä lar gua̱a̱th ɛ wä nɛnɛ. Ɛ cieŋ ci bi nyɔk ɛ dueer kɛ ɔ ruac bi cä ku pay la lɔɔnyä. Thilɛ dueer mɔ bi nyɔk ɛ dueer. Ɛn gua̱a̱th ma ciek tëëk ɛ bi lo̱k ɛ thi̱n. Ɛn ɣöö ci gua̱ndi̱t i̱ cɛ wä raw. Ben gua̱ndi̱t cieŋ kɛ ɣöö mɛn ɛ kɔn kɛ män kɔn ti la cɔwdiɛn ɛ luɔrkɛ mi rɔm kɛ luaak ba kɛ kɛ. Kä mɛn ɛ kɔn mi a wee cual kɛ ciek i̱ nyɔk wä wä yɛ kɛ wä yɛ. Cɛ ciɛ bä ti mi a wee nyɔk wä wä yɛ. Aleluya. Amen. Cɛ ben na luur ŋa luur cɔwdɛ cɛ bɛ ti cual cɛ kɛ. Kɛ kɔn ci kɔn duɔr luäŋ ɔ kur kɔn kɔn nyiri. Ni ŋuan kä bɛ bɛ tin cɛ cɔwdɛ jɛ wä nɛnɛ ŋu ci kuɔr Israel rɔɔdɛ kɔn lɔŋ nɛnɛ wanɛ. Raan rɛw kɛ cɛ kɛ ram mi duan. Kui̱ yɔ̱ŋ. Ɛŋu ci tuɔɔk puɔ̱ny duɔ̱ɔ̱m rɛw kɛ jɛ. Wut ɛ gui̱cdɛ kä wä kɛ kɛ ben. Kɛ duundan ci kɔn a li̱w wä bɛ tekɛ mi nyin jɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɔ min ci bi nyuur ci ŋut wä. Ci cɔl ɛ jiök i̱ nyamaarä Milika. Wi̱i̱ ram ɛ rɔw nhiamdɛ. Ɛn mëë dan ɛ ta̱a̱ ti kɔn dhɔran gua̱a̱mɛ ci rɔɔdä bi cɛ do̱r rɔ bä raw. Cuɛ jiök i̱. Cuɛ jiök kɛ känä. Ciɛ nɛ wä puɔ̱c. Amäni mi cä com nhiam Kuɔth. Ɛn ti mi ca. I̱ bi wä ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t a tuɔ̱ŋ ŋuɔ̱t. I̱ kɛ wä tɛɛk ɛ nyier ti bi ŋä lo̱k. Ɛ nyier ɛ kui̱c ɛ tɔ̱ bi ŋä lo̱k ɔ. Bikɛ ɣa̱ŋ. Yɛ walɛ. Ɛ ram wä nhiam Kuɔth ɛ ci kulɛ, ɛ ci bä kam Kuɔth. Cɛ jɔ ram wä nhiam Kuɔth ɛ ci bä kam Kuɔth. Mi ni ka lat riet ɛmɔ kɛ ɣöö di kuɔth jɛ rɛy ni thilɛ riet Kuɔth. Ɛ jɛ lat riet ɛmɔ kɛ yɔ. Dee bi kuɔth riet ɛmɔ kuɔth jɛ ignore kɛ ɣöö te rɛy dɛ wuk te rɛy dɛ kɛ riet Kuɔth. Jɛn mi thilɛ rɛy dɛ riet Kuɔth i̱ cu thi̱n da̱a̱ panɛ. Kɛ ɣöö riet Kuɔth kɛn bɛckɛ kä kɛn lam kɛ na. Cikɛ ti kɔ. Mi lɛ ka mɛ cɛ ban mi cik kɛ ban mi cɛ rat Kuoth Nhial ci lɔcɛ tuur. Ɛ wa cɛ lat i̱ ram mi ti̱i̱ni. Ɛ ram mi ti̱i̱ni cɛ mi lar bɛ wä ca kä dee pal ram mi ti̱i̱ni jɛn bɛ ni kɔ. Ci Bayböl rɔ kuɔl ka wä nɛ mi lɛ ka mɛ cɛ mi thɛl ɛ ŋa̱t mi cɛ lat rɛy cɛ kädɛ. Ci Kuoth ka kɛ jɛ Kuoth cɛ Kuoth ni thɛl ram mi ti̱i̱ni dee lar wä ci na dee ram nyam. A wa thilɛ ba mi cɛ nɛn. Jiɛk ɛn bä nɛn kɛn. Jɛn a cu mi kulɛ la cu Kuoth cieŋ kulɛ bä ka̱n cu ka kɛ kulɛ bä ruëc. A walɛ cin mi kui̱c riɛt Kuɔth kä kui̱c riɛt Kuɔth. Riɛt Kuɔth lam kɛn a. Canɛ thuk kɔn ti. Lo̱k kɔn i̱ ɣɔn ɛ rɛy ca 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 ca. A gua̱n di̱t mi la ruac Kuɔth ca lat ɛ min min la. A gua̱n di̱t mi ca cuc jɛ. No, cin kɛn thuk du. Riɛt Kuɔth bɛ kɛn. Jɛ kɛ lam rɛydiɛn. Mi tëë mɛ ram mi ruac kɛ kui̱ kuäär Kuɔth gɛ̈ɛ̈k thokdu cu tekɛ mi lar. Dɔ̱k ni ɣöö ti gua̱a̱th rɛy tëkädan bikɛ kɔn gam. Ɛ wa kɛn mi cikɛ cuɔ̱ŋ rɛy tëkädu. Ɛ wa riɛk Kuɔth kɛn cär kɛn kɛ mac. Ɛ kɛ cär kɛn kɛ diɛn mi ca po̱o̱k la Yɛrɛmaya. Ala kɛn mi cikɛ bɛr rɛydu bikɛ lia̱a̱ mi dɔ̱diɛn bi kɛn la rɛy pua̱nydu. Mäni ji̱n kä ruaadu bi rɔɔdu ji̱ bi wä ji̱n ti̱i̱ mi dɔ̱diɛn mi te rɛydu. Ciɛ ji̱n kä ruaadu. Ba riet Kuɔth mi thilɛ kɛ rɛydu bi ŋut ti̱i̱ kɛ ta̱a̱ wän. Ciɛ bi ŋa̱c yɛn Christian. Ciɛ bi ŋa̱c yɛn Christian. Ciɛ bi ŋa̱c yɛn ta̱a̱di. Ciɛ bi ŋa̱c nɔ. Ba riet Kuɔth mi cikɛ cuɔth rɛy tëkädu. La ti̱i̱ bi cieŋ mi dɔ̱diɛn mi la te rɛydu. Ko wa kɛn cär kɛn kɛ mac. Ala mac mi ca dɔ̱ bäl waŋ mi da̱a̱n därɛ ben ben wi̱i̱dɛ la bɛ nyuur. Ci waŋ dee mɛ nyuur wi̱i̱ mɛ kɛn mi bul. Cɛ dee tuɔk. Maŋ cɛ dee mɛ nyuur wi̱i̱ mɛ kɛn mi bul ni mɛ nyuur thi̱n. Kä wa kɛn cär kɛn kɛ diit bi tiath bäl bi di̱t. Kä thok dɛ. Kä mi ku riek Kuɔth ɛ ce̱tkɛ mac ɛ cikɛ kulɛ ben rɛydu. Lia̱a̱ mi kukɛ lɛ lɛ la. Nyɔk di pal, di pal, di pal, mi ce̱tkɛ pal, di pal, la cɛ ruac ti pay la lɔcdɛ cɛ di nyɔk. Ɛn ciɛ bi ŋa̱c wä ruac Kuɔth ciɛ la lɔcdu. Ji̱n ciɛ bi ŋa̱c wä ruac Kuɔth ciɛ la lɔcdɛ. Ba ram ɛn biɛ ŋa̱c ɛ Kuäär ni Yecu jɛn kä ruacdɛ jɛn biɛ ŋa̱c ɛ gatdä nɔmɔ kiɛ nyaatdä nɔmɔ ci ruac dee cɛ bɛr rɛydɛ. Bɛ cu la̱t rɛy tëkä. Ɛ nyɔk wä ruac Kuɔth mi wä bɛr rɛydu ciɛ wä thilɛ wä mi ti mi ni ji̱ cɛ tɛn bɛ te kä kä du kä cɛ tɛn cɛ rɛ kɛ jiök mi la jiök ɛ moc kɛ kuän. Yɔm mi ci rɛ wä wi̱i̱ wi̱i̱ bɛ ni wä nyɔk ɛ guec. Go̱o̱rɛ jɛ nyɔk. Jɛ ta̱a̱n ti jiäl kɛ Cɛytan. Cɛytan cärɛ kɛ jiök. Kä Cɛytan jɛ cärɛ kɛ luaŋ mi lɛ luaŋ la tɛɛdi la wee li̱w rɛy kä mi gua̱a̱ mi cam kɛ. Dee li̱w rɛy kua̱n liɛt. Kä dee li̱w rɛy ca̱a̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn gua̱th rɛy luaŋ li̱w thi̱n. Ɛ nyɔk cärɛ kɛ Cɛytan mi te rɛydu kɛ riet gɔw Cɛytan dee riet näk. Kɛ riet in gɔw mi te rɛydu. Dee riet näk ce̱tkɛ luaŋ. Aleluya. Amen. La canɛ go̱r ɣöö can Cɛytan can kɛ näk rɛy lo̱cni kɔn riet ti tekɛn kɛ gua̱th rɛy tëkädan. Tekɛn gua̱th rɛy tëkä wec muɔ̱ɔ̱n kä tekɛn gua̱th rɛy tëkä cieŋ nhial. La ɣöö mi cikɛ käp ɛ cikɛ gua̱th tëkä rɛy tëkädu. Biɛ ŋa̱c ɣöö thil i̱ riɛm rɛy. Ɛ nyɔk bi ciɛ bi kui̱c. Ciɛ dee mi kui̱c ɛŋu i̱ ɣöö riet Kuɔth cikɛ pɛr rɛydɛ. Thilɛ ram dee kui̱c ɛn ɣöö ɛn i̱ ŋuc ɛ lat ɛ walɛ. Biɛ ŋa̱c mi wä kɛ wä pɛr rɛydu bi Cɛytan biɛ riɔr. Ce̱tkɛ mi la luaŋ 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 kɛ kuän. Mi gɔaa jɛ ta̱a̱n bi lɔ bi riɔr Cɛytan. Cɛytan riɔr kɛ jɛ kɛ lät ti gɔw. Ca riɔr kɛ lät ti jiäk. Lät ti jiäk wakɛ mi piɛth kɛ ni riɔr. Ɛ nyɔk mi cɛ ku ŋa̱c ɣɔn ɛnɛ ci riet Kuɔth cikɛ pɛr lɔcdu kɛ wä bɛ jɛ ben guic. A ci la guic ɛ walɛ bi rɔ ŋɛn bi rɔ lath kui̱c dɔ̱ŋ bɛ i̱ guic i̱ yɔɔk bɛ i̱ lɔ lath kui̱c rɔ riɛn jɛn la go̱o̱r. Ciɛ wä ci Cɛytan cɛ bi jal kɛ ji̱ kɛɛl. Aleluya. Riet ti kɛ riet Kuɔth ɛ Kuoth Nhial kɛ kuth kɔn. Mi cä mat thi̱n kɛ lɛp kacä bi Kuäär ni Yecu guic. Kä mi cä ba̱ny jɔɔrä bɛ lath thi̱n bɛ piɛr rɛy ri yɛn Kuoth. Ɛ cot Yecu kɔn kɔn.